Jan ja Jürgen are very powerful, outgoing performers, and I wonder if I was invited here to calm everyone down. So I will read a poem in Estonian. Nõidadele. Kõik naised kannavad nõidade tuhka enda rinnas. Kui küsitakse su nime, ütle nõid. Või ütle Medusa, ütle Filomela, pühak Olga, ema. Ütle polaarkõrb, vulkaaniline järv, ütle Tuhamägi, nõiakaev. On õid, kui põled kui tänavalamp läbi udu, kui küünal Neitsi kloostri kambris. On õid, kui oled tuli sööstmas rohutirtsu parvena viljapõldu ja linn peseb 3 nädalat tänavaid su tuhast. Kui küsitakse su nime, ütle nõid. Ja naerata, kui oled. Naine peab naeratama. Ära unusta sülitamast. Kõik naised on tuli, poemüüja, koristaja. Kõik naised on tuli, pensionär, trammijuht. Päeva luputad tuhandeid laevu kui Trooja Helena ja õhtul näidad restoranis küünlad. Mehed tulevad, jooda neile enda kätest viina. Jutusta neile isade hauakividest. Naelu nende veriseid serke. Kui nad küsivad su nime, ütle ema. Su kõht kumab kui kuu meenutamaks neile esimest kodulinna. Akna taga nopitakse tüdrukuid kui võililli, kui küsitakse, mis linnas, ütle linn, millel puudub süda. Ütle Minotauri labürint, ütle Psipuška, ütle leprosoorium, purgatorium. Ütle kirik, mille valguseks on nõidade põletamine. Kui küsitakse su nime, naerata läbi tule. The poem in English. Shelter. A fox jumps from the twig-sinewed forest. Winter gnaws on the ruins of stags, bone rags, hoarse bird song. A child says winter, meaning father. Mother was a river, and below the ice the children were swimming. It was easier for father to love the earth than another, to adore shadows who do not have mouths. In January, I sent him a letter to say a grey heron was locked in a frozen river and consumed by foxes. He breaks a table, his legs, his floppy mouth. He mumbles how even saints were fed to bears. Or he's only snowing gently. Only a boy brave enough to drink from a cow's udders in a field feathered in dandelion seeds. Grandfather shepherded cows in that field, and if the dead may choose one field, then this is my father's field. My life is the distance from that field. I love only rivers, rivers, rivers. Thank you. Reading next will be Caitlin Nugent and Kat Peronian.